Azul, mreḥba yes-wen, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ɣer tedwilt-agi tajdiṭ, i ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i tudert-ik akked tudert. Di tedwilt-agi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad ɛerḍeɣ i wakken ad ddmeɣ amur n 10 n ddqayeq di mkul tadwilt. Di tedwilin i d-iteddun, i ttmenniɣ d akken Sidi Ṛebbi ad tent-yessexdem d ssebba n lbaraka i tudert-ik akked tudert. Di tedwilt-agi, bɣiɣ ay atmaten, a tiyessetmatin, ad cerkeɣ akked-wen kra n ṣṣifat ɣef lmumen n ṛṛuḥ akked lmumen n lǧetta. Ṣṣifat-agi mačči i wakken ad tent-nwali deg wiyeḍnin, neɣ i wakken ad nḥaseb wiyeḍnin fell-asent, lameɛna d aselmed i tudert n mkul yiwen, i nekkini d amezwaru, i keččini akked kemmini. Ɣef wannect-agi, ayen bɣiɣ ad t-xedmeɣ ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, ur yeɛni ara wiyeḍnin, yeɛna-k keččini, yeɛna-yi nekkini. Meɛna-is, mi ara sleɣ i wawal n Sidi Ṛebbi, ad ɛerḍeɣ i wakken ad t-idireɣ nekkini, ad t-idireɣ di tmeddurt-iw, ad t-mmeslayeɣ ɣef tudert-iw, ad t-ɛiceɣ di tmeddurt-iw n yal ass. Ɣef wannect-agi yettili yiwen n leɣlaḍ neɣ yiwet n lɣelṭa di tmeddurt n waṭas n watmaten akked tyessetmatin. Mi ara ṭillen ɣer lemri, ttwalin timmad n dagla-nsen. Mi ara ṭillen neɣ mi ara muqlen ar lemri, iban kan ur ttwalin ara amdan aberrani i ten-ixulfen, lameɛna ad walin iman-nsen, timmad-nsen. Mi lmuckel ameqqran i d-nettaf di tmeddurt-nneɣ ay atmaten, tiyessetmatin, tikwal mi ara nɣer di tektabt iqedsen deg wawal n Sidi Ṛebbi, nettaf-d imdanen nniḍen, mačči d nekkni. Acuɣer? Xaṭer tikwal izeggir uxemmem n leḥkem neɣ n jugement deg-neɣ ɣef ddemma n wayeḍnin. Annect-agi awal n Ṛebbi yeqqar-d: iwacu i teṭṭalayeḍ axeclaw yellan di tiṭ n gma-k, ur nettwali ara tigejdit yellan di tiṭ-ik? Ɣef wannect-agi, tedwilin akka ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ayen akk ara d-mmeslayeɣ, ayen akk ara d-hedṛeɣ, ad t-hedṛeɣ i yiman-iw, i keččini, i kemmini. Ass-agi ad ɛerḍeɣ i wakken ad bnuɣ yiwen uselmed akked-k neɣ akked-m, ahat di snat neɣ tlata tedwilin ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen. Ttmenniɣ ad yili d ssebba n lbaraka i tmeddurt-ik, i tudert-ik. Ɣef wannect-agi ad nehḍer ay atmaten, tiyessetmatin di tedwilt-agi ɣef kra n ṣṣifat n lmumen n ṛṛuḥ akked lmumen n lǧetta. Mi ara d-nini lmumen, mi ara d-nini mmi-s n Sidi Ṛebbi, mi ara d-nini win yumnen s Lmasiḥ, lmeɛna-is yeqbel Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek ɣef tudert-is, iqbel-it d Ssid-is, iqbel-it d amsellek-is, iqbel-it d ameksa-is. Meɛna ssuluk ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ixeddem la différence gar umdan n ṛṛuḥ akked umdan n lǧetta. Ɣef wannect-agi ttmenniɣ d akken deg ussan-agi i d-iteddun, di tedwilin i d-iteddun, ad ak-ilint d ssebba n lbaraka i tudert-ik, i tmeddurt-ik. Ddem leqrar, Sidi Ṛebbi, bɣiɣ nekkini mumi ara d-hedreḍ. Sidi Ṛebbi, ayen akk ara d-sleɣ, ayen akk mumi ara d-sleɣ, yeɛna-yi nekkini, yeɛna tudert-iw, yeɛna tameddurt-iw, yeɛna tudert-iw n yal ass akked-k. Ɣef wannect-agi ay atmaten, tiyessetmatin, yeqqar-d yiwen n lemtel: ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ acḥal i twezneḍ. Ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ acḥal i twezneḍ, iban kan ad truḥeḍ ɣer lmizan. Lmizan ad ak-d-yefk s ttabat acḥal i tesɛiḍ di lewzen neɣ acḥal i tesɛiḍ di lmizan. Ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ ṣṣeḥḥa n lǧetta n dagla-k neɣ n lǧetta n dagla-m, iban kan ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Ur tettruḥuḍ ara ar yiwen nniḍen. Ṭṭbib ara truḥeḍ i wakken-nni ar d ak-d-yini amek i tella lḥala n lǧetta. Mačči kan d annect-agi, a gma neɣ a weltma, ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ neɣ ad teẓreḍ ṣṣeḥḥa n terwiḥt n dagla-k neɣ lḥayat ṛṛuḥiyya n dagla-k, anda ara truḥeḍ? Ad truḥeḍ qbala, iban, ɣer tektabt iqedsen. Tektabt iqedsen yellan d awal n Sidi Ṛebbi. Ar daki ara qisseɣ tudert n ṛṛuḥ n daglaw. Amek ara qisseɣ ar daki tudert n ṛṛuḥ n daglaw? Mi ara ɣreɣ taktabt iqedsen, mi ara lliɣ awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi i d-yettmeslayen nekkini, ay d-yeqqaren nekkini. Am akken d lmisṭara neɣ d la règle, ara ad qisseɣ ar ɣur-s tiɛewjin yemxallafen n tudert n daglaw. Factak a gma, a weltma, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di 2 Kurintus 13:5. Iqqar-d: "Jerrbet iman-nwen, jerrbet iman-nwen, ma yella di liman i tellam." Anda ara jerrbeɣ iman-iw? Di ḍḍaw n tektabt iqedsen, deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ur zmireɣ ara ad jerrbeɣ iman-iw berra n tektabt iqedsen, berra la Bible. Ɣef wannect-agi awal n Ṛebbi yeqqar dakken: "جربوا أنفسكم هل أنتم في الإيمان. امتحنوا أنفسكم." Ɣef wannect-agi aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, ma bɣiɣ ad ẓreɣ lḥala-w, ad ɣreɣ awal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, acu n ssebba ar da njerreb iman-nneɣ? Acu n ssebba ar da nerr iman-nneɣ akka zdaxel n tektabt iqedsen? Dawed yenna deg Uhellil 139, yenna-k imeslayen-agi, ṣṣdar 23, 24: "اختبرني يا الله." Yeɛni, jerreb-iyi a Sidi Ṛebbi, issin ayen yellan deg-i. Tikwal aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi dakken neḥwaǧ ayen din ad nesseqsi taktabt iqedsen ɣef lḥala-nneɣ. Neɣ ad d-iniɣ nesseqsi taktabt iqedsen, lmeɛna-is ad nmiditi la parole de Dieu, neqqim deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad neɛreḍ i wakken ad nwali iman-nneɣ di tektabt-agi iqedsen. Est-ce que nekkni nella di liman neɣ xaṭi? Est-ce que nekkni nettɛici ayen i nɣar, nettidir ayen akken i nsell? Ɣef wannect-agi aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, Dawed yenna imeslayen-agi: "امتحني واعرف أفكاري." Aṭas n tikwal aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, d akkenni neḥwaǧ ad nesseqsi Sidi Ṛebbi, neḥwaǧ Sidi Ṛebbi tameddurt-nneɣ, neḥwaǧ ad aɣ-d-tkecfeḍ tameddurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi, wakken ad tt-nissin, ad nẓer anida neɣleḍ, ad nẓer anda nessexṣar. Mačči kan d annect-agi, Dawed yeqqar: "ومن الخطايا المستترة ابرئني يا الله." Yeqqar-d d akkenni si ddnubat yeffren, xaṭer llant teswiɛin aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, llan ddnubat di tmeddurt n dagla-nneɣ. Ur ten-nettwali ara. Nxeddem leḥwayeǧ mebla ma neẓra lḥaǧa-agi d ddnub, lḥaǧa-agi diri-tt. Acuɣer i yenna Dawed aytmaten, tiyessetmatin: "اختبرني واعرف قلبي"? Acu n ssebba? Axaṭer aytmaten di Lemtul 21, taṣeddart tis 2, iqqar-d: "Akk iberdan n wemdan qbala i llan deg wallen-is, ma d Sidi Ṛebbi yettawzan ulawen." Lemtul 21, taṣeddart tis 2, iqqar-d d akken iberdan akk n wemdan yettwali-ten qbala, ma yella d Sidi Ṛebbi, d netta i iweznen ulawen. D Ṛebbi i yeẓran tameddurt n dagla-nneɣ, Ṛebbi i yessnen am akter n wayen i nessen di tudert n dagla-nneɣ. Ɣef wannect-agi a gma neɣ a weltma, c'est très important di tmeddurt n dagla-nneɣ ad nẓer taẓallit-agi: "Sidi Ṛebbi, اختبرني واعرف أفكاري." Sidi Ṛebbi ɛziz, xtaber tameddurt n dagla-w. Dawed yenna: "Ma yella lliɣ deg ubrid n diri, hdu-yi-d ɣer ubrid n tudert." Ɣef wannect-agi a gma, a weltma, ad nkemmel aḥric nniḍen di tedwilt nniḍen. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, Ṛebbi ad ibarek tameddurt-ik, u ad ibarek tudert-ik. Ẓẓal fell-i, nekk ad ẓẓalleɣ fell-ak. Ṛebbi ad yili akked-wen.